مسيو بلي عندي كيستيون. تفضل. مسيو في الشابيتر الأول اللي قريناه أي الكالكول هذاك متاع هكا ترانزستور وبرشا حاجات حسيت أي. هذاك مسيو لازمنا نعرفو كيفاش تخدم. لا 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 لا، جست معناها جست معناتها باش تكون عندكم فكرة. لا لا، احنا باش نبداو توا ليزابليكاسيون، فهمتني؟ شكون بعث؟ باش نبداو ليزابليكاسيون. دونك ما هوش دونك باش نبداو ليزابليكاسيون هذوك ما هوش معناتها جيست حبينا نعملوا باش خاطر تيد ديتايي، هي باش تعرفوا لي كاركتيرستيك دو فوتر امبليفيكاتور اوبيراسيونيل. اوكي باهي الاولاد، نبداو توا للسيونس دو كور. احنا وصلنا للبريزونطاسيون هذه اون برانسيب. جو كروا بدينا وين وصلنا؟ فانا مونتاج كان تذكروا، انا مونتاج وصلنا له. اولاد تفكروني وين وصلنا؟ عملنا السويفار وقلنا اللي هو ادابتاسيون دامبيدونس. عملنا المونتاج انفرسور، وشفنا كل لي بارامتر هنا نتاع الكومبنساسيون دي زيرور ستاتيك. داكوردو، شفنا معناها الرول دو لا ريزيستانس ار سي، وقلنا كان تتذكروا يا الاولاد قلنا اللي هي ستين ريزيستانس دو كومبنساسيون ستاتيك. اي on a dit que lorsque on fait du calcul, après avoir fait l'assimilation, donc le modèle du montage, نحطوا tension d'offset, les courants de fuite, voilà les courants de pulsation, on a le calcul, on démontre que cette résistance, ça doit être R1 en parallèle avec R2. Donc c'est une résistance de compensation statique. Ce qui fait ما عندهاش rôle qui تشوف في المونتاج وفي les calculs, elle n'a pas de rôle, mais عندها un rôle dans la compensation des erreurs statiques. Autrement dit, c'est pour améliorer la précision des montages. هذايا نذكر مليح وصلنا له. Bon, توا باش نمشيو للمونتاج نون انفرسeur. Le montage non inverseur, c'est quoi? C'est un amplificateur, c'est un montage amplificateur de tension à base d'ampli-op. Donc l'élément principal est le amplificateur opérationnel. وعندك deux résistances de contre-réaction. هذه تسمى résistance de contre-réaction. كالعادة على l'entrée non inverseuse اللي هي l'entrée moins. Donc le montage obligatoirement fonctionne en régime linéaire. Donc c'est un fonctionnement en régime linéaire. Comme tous les montages, donc le principe il est toujours le même. شو le principe? Le principe اللي هو ديما عندي générateur، عندنا المونتاج à l'intérieur بيناتهم و récepteur. Donc le montage il permet de réaliser une fonction يعمل modification de la tension fournie par un générateur. Générateur généralement pour في الموديليزاسيون نحطو c'est une source de tension pure et dure de valeur EG ou résistance interne RPTTG. Ou le récepteur, c'est une charge. Ou avec le montage, je une fonction bien déterminée. Donc, c'est une fonction mathématique. Bon, le principe, il est toujours le même. Je vais le cas l'oulani. Le cas. Le premier cas, c'est que ce qui est l'amplificateur opérationnel, il s'est posé idéal, ou elle parfait. هكا ولا كي نقولوا يا الاولاد l'amplificateur parfait. Donc, V plus est égal V est égal شنو يا الاولاد؟ est égal V moins. V moins. V. Le V moins ou le V plus ou le E plus ou E moins, ce n'est que le potentiel entre l'entrée non inverseuse par rapport à la masse. Kif le V moins, c'est le potentiel de cette entrée inverseuse par rapport à la masse. عبارة كأنك باش تجيب ملتيمتر.
وتحط تقيس من البليس للماس كيف تقيس من الموا للماس. الملتيمتر بالطبيعة باش تاخذ لو بوان اكتيف ولا لو بوان شو هنا، واللو بوان الماس. بون احنا هنا نعملوا في الكالكول. دونك كي ناخذوا توا الفي بليس يا الاولاد، الفي بليس à quoi égal؟ C'est clair, ce n'est que la tension d'entrée VE. واضح هنا ما عندك كان سورس واحدة، سي في او والفي موان. دونك لومبليوب ايديال ما عندكش ديبار نتاع الكورون هنا في الموا، سي كي فيه هذا عبارة ديفيزور دو تونسيون. دونك في موان هي R1 sur R1 plus R2 fois VS. هاي l'égalité V plus est égal V moins. Donc cette équation est égale à VE. بالطبيعة donc simplification de cette relation باش نلقاو un gain en tension، ولا كان تحب تقول fonction de transfert si vous voulez، ولا transmittance بالlangage des automaticiens. C'est le rapport entre la tension de sortie sur la tension d'entrée en grandeur de la place est égal à 1 plus R2 sur R1. هنا ما عندكش مشكل que soit تاخذ هذه transformé de la place de VS de T وهذه transformé de la place de VS de VE de T اللي هي VE de P etc. باش نلقاو المهم gain en tension qui ne dépend pas de P, ne dépend pas donc de la fréquence. هذا c'est le gain en tension. كي نقولوا le gain en tension donc هنا باش نلقاو un gain أكبر ولا أقل من الآن حسب رأيكم؟ C'est un gain en tension supérieur à 1. واضح كونه supérieur à 1 puisque c'est 1 plus. حتى كان هذه 0,0000 je ne sais pas, c'est toujours supérieur à 1. Donc le gain en tension il est toujours supérieur à 1. هنا نجم نسميه amplificateur. هذا c'est vrai, c'est un amplificateur de tension. Puisque le gain en tension il est toujours supérieur à 1. Donc عنده un gain en tension أكبر من 1. واضح. في le cas idéal, le cas où l'amplificateur opérationnel est parfait. Je rappelle اللي l'amplificateur parfait ايش معناتها amplificateur parfait؟ ما فيهش شكل لي كاركترستيك الكل اللي حكينا عليه واللي شفناهم في الشابيتر الاول. معناها لا عنده تونسيون دوفسيت، لا عنده دي كورون دو فويت هنا على البليس وعلى الموا سميهم دي كورون دو بيلساسيون، لا عنده ريزيستانس ما بين الان ما بين الموا والبليس، لا عنده دي ريزيستانس دو مود كومان، لا عنده تو دو ريجيت، لا عنده gain en tension boucle ouverte infinie bande passante infinie produit donc etc. سلوين جرايد donc infini et ainsi de suite. هاك لي كاركترستيك اللي شفناهم الكل عباره كاينهم ماهمش موجودين، que ce soit les caractéristiques statiques ou les caractéristiques dynamiques. Donc, dans ce cas, l'ampliope est supposé parfait, tout simplement relation هذه تقع relation d'or ou la relation de base ou la relation fondamentale V plus égale V moins. On a donc les calculs internes en utilisant les lois de Kirchhoff, loi de May ou loi des nœuds, loi d'Ohm بالطبيعة elle est toujours valable, ou le théorème de Millman. Il est fortement recommandé في le genre d'application من النوع هذا على خاطر il simplifie donc énormément les calculs. D'accord. Donc في أول séance d'étude اللي هي prochainement donc on va utiliser le théorème de Millman. On نعملوا démonstration ونشوفوا comment on applique ce théorème pour donc résoudre ce genre d'application. Donc résistance d'entrée est égale à la tension d'entrée sur le courant d'entrée. C'est une définition. انت باش تقيس الريزيستانس دونطري دان مونتاج. دونك باش تحفظ من هنا تشوف من هنا كيفاه يا الاولاد فو ديزاكتيفي فو ميكرو، الميكروات اللي عندكم ديزاكتيفي، وكي تجي تتكلم اكتيفي الميكرو. كان عندك كاستيون ولا باش تتفاعل مع البريزونطاسيون تنجم تاكتيفي الميكرو. داكوردو مي توا سكروا الميكروات نتاعكم، كي تجي باش تتكلم منزل على هذه ديزاكتيفي الميكرو. اتفقنا؟ باهي. دونك الريزيستانس دونطري بار ديفينيسيون كيف باش تنحي توت سورس دو طونسيون توت سورس دو درا شنو، وكاينك باش تجي اونتر سي دو بوين وتبرانشي ملتيمتر، ما تجيب اوم متر
multimètre utilisé comme étant en mètre. Tu branches et tu la résistance d'entrée. C'est exactement ça. Le calcul, c'est différent. Le calcul, les amis, tension, on applique tension, on tisse le courant, donc tension d'entrée sur le courant d'entrée, تعطينا l'impédance ou la résistance d'entrée, واللي هي dans notre cas, dans le cas idéal, مش نلقاوها infini. بالطبيعة إذا باش تقيس بمتر شنو هو infini? Infini, c'est une notion donc abstraite. Je معناتها infini? Infini, c'est une valeur très grande, tout simplement. كيقولوا impédance d'entrée ou la résistance d'entrée infinie, c'est-à-dire quelques méga-ohms. Donc, c'est une valeur très grande. Autrement dit, si vous appliquez une tension, donc, généralement, les tensions appliquées à l'entrée ici, ce sont des tensions qui ne sont pas trop fortes, sont des tensions de l'ordre de quelques volts. Avec une résistance de quelques méga-ohms, vous allez trouver un courant pratiquement de quelques picoampères, voire même donc une valeur très faible, soi-disant, c'est presque 0. Donc, l'impédance d'entrée infinie, tout simplement, un courant de pulsation est plus nul. L'impédance de sortie est nulle puisqu'il n'y a pas donc aucune source. إذا كان جيب تشوف من السورتي, vous allez trouver une impédance de sortie nulle. هذا le montage non inverseur. Le montage non inverseur, واش يصلح? Il permet d'amplifier, d'augmenter le niveau de tension بالطبيعة sans aucune modification. كناخذ le tracé donc d'une tension à l'entrée في السورتي, par exemple ناخذ un signal sinusoïdal هاك. Hop. في السورتي مش نلقى le même signal mais il est amplifié, c'est-à-dire l'amplitude elle est supérieure. D'accord? Donc quand تاخذ par exemple R1 ou R2 est égal à 1 kΩ, vous appliquez à l'entrée un signal d'amplitude 5 volts. Donc 5 fois 2 étoiles 1 plus 1 sur 1, donc 1 plus 1, ça fait 2, 2 fois 5, ça fait 10. Sortie, vous allez récupérer le même signal, la même forme, c'est-à-dire, mais d'amplitude plus importante, l'amplitude multipliée par ce gain. Le gain en tension, اللي هو 1 plus R2 sur R1. Il sera amplifié. اتفقنا؟ Donc هذا 1 sur 5. هذا مش بلي مشكل. سامحني راهو الصوت بعيد شوي، كنت تنجم معناها تقرب شوي. الصوت بعيدة. ايه زعم الفوليوم انا نتاع الميكرو نتاعي لحظة بربي. صافا؟ تسمعوا فيه هكا الأولاد؟ صافا سي بون؟ بون سي بو من عندكم انتوما خاطر أنا عندي فوليوم ماكسيمال. باهي مسيو. تسمع فيا ولا؟ الأولاد تسمعوا فيا بالباهي ولا؟ ايوه مسيو. بون اوكي دونك كومبورتمون فريكونس اكسيتيرا. نمشيو توا للمونتاج امبليفيكاتور سوستراكتور. Le montage amplificateur soustracteur, donc c'est une version des montages des amplificateurs opérationnels pour lesquels vous avez une résistance de contre-réaction R4. Dit ma résistance de contre-réaction dans ce cas, c'est relie l'entrée non inverseuse avec la sortie. Donc cette résistance de contre-réaction est sur l'entrée inverseuse, ce qui fait le montage fonctionne en régime linéaire. Je vais appliquer deux tensions, ou elle a deux sources de tension si vous voulez. Une tension V2, j'ai un générateur, c'est un générateur, ou c'est une source de tension principalement. تعرفوا ايش معناتها source de tension؟ شكون يجاوبني؟ شكون عنده définition pour une source de tension? Qu'est-ce que cela veut dire une source de tension? هاي
source de tension. أولاد source de tension. شكون يجاوبني؟ باهي تو نختار أنا، باش نختار أنا من لي بارتيسيبون. باهي جدي استنى، هاي باش نبدا بالأولاني اللي يطلع لي في الليست. عكرم الماجري. وين العكرم؟ عكرم الماجري. اش معناتها سورس دو تونسيون؟ عكرم الماجري. باهي ما جاوبش. أمل المنصوري. أمل. source de tension اللي تعمل فرش إلكتروموتريس. كيفاش؟ source de tension اللي تعمل فرش إلكتروموتريس. لا مش سورس دو تونسيون. اش معناتها سورس دو تونسيون؟ مش تعمل اللي تاليمونتي السيركوي هكا ولا تعمل اليمونتاسيون. سورس دو تونسيون هي سورس دو تونسيون، هي بطبيعتها سي ان جينيراتور. هو بطبيعته باش ياليمونتي السيركوي، سي تو افي نورمال. مي ديفينيسيون دين سورس دو تونسيون كي نقولوا احنا سورس دو تونسيون كاس سي لا فيدي فورس إلكتروموتريس. هي اف ام ولا تونسيون؟ فورس الكتروموتريس نو سي با سا. فورس الكتروموتريس حاجه اخرى. بون هي source de tension tout simplement. La tension, une source de tension fournit une tension constante fixe indépendamment de la charge. احنا عندنا loi d'Ohm ديما V est égal à R fois I. إذا تقول source de tension معناها التنسيون ديما فيكس مهما كانت الشارج والكورون اللي موجود في السيركوي. اتفقنا؟ كي تاخذ انت الريزو نتاعنا نتاع ستيك تخرج لك 220 فولت alternative en valeur efficace هكا ولا en valeur maximale 220 racine de 2. Ce qui fait la tension elle est constante, elle est toujours constante indépendamment de la charge. هذيك تسمى source de tension. باهي نمشيو توا source de courant. source de courant يمبوزي عليك courant constante quelle que soit la charge. معناها إذا كان جينيراتور دو كورون يعطيك ديما كورون كونستانت في السيركوي. واللوا دوم اللي توجور فالابل في تيغال ار فوا اي مادام الكورون كونستانت دونك اللي تتبدل. شنو اللي يتبدل؟ تبدل هي التونسيون. اتفقنا؟ دونك هذيك الفرق بين سورس دو كورون وسورس دو تونسيون. هذه تقراوه في الالكتريسيتي. سورس دو كورون il fournit toujours la source de courant ولا une source de courant fournit toujours un courant constante fixe indépendamment de la charge. Une source de tension fournit toujours une tension constante, fixe, qui ne varie pas, donc indépendamment de la charge, de la résistance, c'est-à-dire de l'impédance. Mais, نكمل طبعا. هنا l'amplificateur soustracteur. Un amplificateur de tension soustracteur. Donc, عندك هنا diviseur de tension à l'entrée non inverseuse. وعندنا هنا deux résistances, résistance de contraction et résistance donc à l'entrée de la tension V2. Donc on a deux sources V2 ou V1. On va se placer dans le cas où l'ampli est supposé parfait ou l'idéal, on V plus égale V moins. Le calcul donne V plus égale R3 sur R1 plus R1, R3, R2, R4, R3 sur R1 plus R3 fois V1. واضحة هذه؟ فكان سي ان ديفيزور دو تونسيون. ردوا بالنا الاولاد اذا كان عندنا كورون يخرج من النوع هذا ويمشي للبلوس ما عادش تنجم تطبق الفورميل دو ديفيزيون دو تونسيون تولي غالطة الريزلتا. يلزمك وقتها تستعمل دوزيام فيرسيون دو تيورام 2020 نشوفوها في التي دي.
مي هنا ما عندكش شي كورون يتعدى في البليس، دونك هذايا سيركوي الكورون الكل باش تعدى هنا من الار 1 لار 3. دونك الفي بلس كي تقيس او بورن دو ار 3 ça deviendra un diviseur de tension, donc R3 sur R1 plus R3 fois V1. C'est bon? بالنسبة لهنا علاش خدينا الفي موان هكاك يا اخي مسيو؟ الفي موان هكا شبيها؟ بون تو سامبلومون شوف تنجم تستعمل لي لوا دي كيرشوف، لوا دوم ولوا دي ماي ولوا دي نو هنا، ولا تستعمل تيوريم دو ميلمان. تيوريم دو ميلمان اش يقولك؟ لو بوتونسيال دو سو نو هذا هو V1 sur R2 plus Vs sur R4 sur 1 sur R2 plus 1 sur R4. Donc نعملوا si on réduit au même dénominateur نعملوا simplification. مش نستعملوا تيوريم دو ميلمان لازم يكونوا باراليل الكل. لا مش شنو باراليل؟ ما فما حتى حاجه باراليل هنا. لي ريزيستانس الكل باراليل. كيفاه؟ هذوما اون سيري حتى هذوما اون سيري مش نستعملوا تيوريم دو ميلمان. لا تيوريم دو ميلمان تستعمل في كل وقت تنجم تستعمل. انا ما عملناش سيونس دي تي دي، ان شاء الله اول حصه نعمل فيها تي دي. بعض دي بريفيرونس فون بريزونسيال خير نعملوا فيها تي دي اون ديمونتر لي تيوريم دو ميلمان ونطبقوه. مي شفت البوان هذه وين حاط انا الكرسور؟ سي بون. دونك انا باش نقيس لو بوتونسيال دو سو نو دو سو بوان معناها tension V moins معناها par rapport à la masse. Donc c'est V2 sur R2 plus VS sur R4 هكا ما عادش عندي حتى ديبول اخر sur 1 sur R2 plus 1 sur R4. تو كي نعملو simplification je multiplie par R2 R4 le numérateur ainsi que le dénominateur باش نلقاو V moins هي R4 V2 plus R2 VS sur R2 plus R4 tout court. L'égalité de deux tensions. L'égalité de deux tensions avec donc un peu de calcul, ça donne Vs est égal à une constante fois V1 moins une constante fois V2. Si on choisit que R4 sur R2 est égal à R3 sur R1, معناها هذوما قد R3 sur R2 est égal à R4 sur R2. يولي الرابور هذا est égal à 1 بالطبيعة، خاطر R4 sur R2 نقسم هنا على R2 ونقسم هنا على R2. Donc on va trouver la même chose. نقسم هذه على R2 وهذه نقسمها على R1. On va trouver 1 plus 1 plus. Donc باش نلقاو الرابور هذا R4 sur R2 V1 moins V2. Donc يا الأولاد présentation هذه الريزلtat هذه plutôt Vs est égal à R2, R4 sur R2 multiplié par V1 moins V2. Donc, tension de sortie est égale à la différence entre les deux tensions d'entrée multipliée par une constante R4 sur R2. C'est bon? Ce qui fait, c'est un amplificateur de différence. Il y a une différence de deux tensions à l'entrée multipliée par une constante. Une constante donc تنجم تكون supérieure à 1 تنجم تكون inférieure à 1 ما نعرفوش. المهم ديما par défaut كي ناخذ constante fois ديما نقولوا amplificateur. Donc c'est un amplificateur soustracteur ولا c'est un différenciateur. Il donne la différence entre deux tensions. كان نزيدو ناخذ R4 sur R2 est égal à 1. Dans ce cas إذا كان R4 sur R2 est égal à 1 dans ce cas Vs est égal à V1 moins V2. Donc c'est un comparateur, c'est un différenciateur. Donc le montage هذا la différence entre deux tensions, entre deux signaux. توا حسب رايكم رابيدمون هكا واش يصلح المونتاج هذا؟ المونتاج سوستراكتور ولا المونتاج ديفيرونسياتور؟ وين شكون يعطيني اكزامبل دابليكاسيون رابيدمون؟ يسمى زاد كومباراتور. تو انت كي تاخذ ان سيستيم بوكلي ان سيستيم اسيرفي مش تعمل كومباريزون ديما ديفيرونس معناها كومباريزون ما بين سينيال دونتري اللي هي الكونسيني وما بين الروتور ليماج دو لا سورتي. ماكم تقراو في السيستيم اسيرفي لينيير هكا ولا؟
Donc, avec c'est un comparateur. Le comparateur يعطيني différence, يعطينا un signal d'erreur. ولا اللي هو الديفيرونس ما بين l'entrée وما بين l'image de la sortie. سي كيفاه هذا يصلح كومباراتور في chaîne d'asservissement. اتفقنا يا الأولاد؟ Donc, c'est un amplificateur de différence. Bien. Donc, إذا كان ناخذ تو plusieurs entrées pour n entrée non inverseuse et q entrée inverseuse, qu'est-ce que cela veut dire؟ كان جيت نعمل généralisation هنا ناخذ plusieurs tensions d'entrée على V plus وهنا ناخذ plusieurs tensions d'entrée على V moins. وكل واحدة هذه V2 donc تدخل على R3 تدخل على R3 et etc. Généralisation. Pour n entrée non inverseuse et q entrée inverseuse. V plus est la somme de VI sur RI, 1 sur RI plus la somme de 1 sur, etc. Bon, c'est une formule, donc c'est une relation donc c'est évidente à partir إذا كان ناخذ النمبر هذا ونعمل donc le théorème de Milman. Donc je peux avoir cette relation compacte. ونعملوا عليها exercice d'application في TD. Bon, إذا كان عندنا توا impédance de sortie, l'impédance de sortie elle est toujours nulle. Ou l'impédance d'entrée, ce n'est que إذا كان باش نعملوا l'impédance d'entrée ديما par rapport à une seule entrée. L'impédance d'entrée par rapport au V2 ou par rapport au V1. Donc أنا عندي deux possibilités, deux impédances d'entrée. إذا كان باش نقيس على البورن نتاع ال V1 باش نلقى فالور، وإذا كان باش نقيس على البورن نتاع ال V2 باش نلقى فالور واحدة أخرى. هذاك علاش نقولوا par rapport à une seule entrée. وجينيرالمون باش نقيسوا l'impédance d'entrée par rapport par exemple le deuxième entrée V2. نحط هذه في الماس، نحط هذه نربطها في الماس، سي كيفي V1 égale 0. باش نقيس l'impédance d'entrée par rapport à V2. وإذا كان باش نقيس l'impédance d'entrée du montage par rapport à V1 نحطوا هذه في الماس ونقيسوا par rapport à V1. هذا c'est l'amplificateur soustracteur وإلا différenciateur وإلا comparateur. Sommateur inverseur. C'est un montage à base d'amplificateur opérationnel كالعادة l'ampliop. بالطبيعة je vous rappelle الأولاد اللي هنا ما نصوروش لي بورن d'alimentation. مي المونتاج بالطبيعة باش يخدم يلزمك ديما تعمل alimentation. L'alimentation que ce soit par VDD ou VEE. Tension positive, tension négative. نجم يكونوا symétriques معناها par exemple plus VCC ou moins VCC كيما ينجم يكونوا asymétriques. انت والمونتاج وانت والapplication وانت والbesoin de l'utilisateur. Bon, dans ce cas, on a une résistance R, deux contre-réactions, mais le moins le plus. Donc, un montage, c'est un montage qui fonctionne en régime linéaire. C'est un montage qui fonctionne en régime linéaire. Donc, on va écrire toujours V plus égale V moins. On a les résistances d'entrée par rapport à chaque entrée. Donc, source qui fournit V1, donc c'est l'entrée pour le dipôle de résistance R1, V2 à R2 ou V3 à R3. Mais, quel est le rôle de la résistance RC الماشية من plus الماس que relie la borne non inverseuse par rapport à la masse. Ça se voit الأولاد اللي ما تدخلش في الكالكول خاطر كي باش تعمل V plus égale 0. هكا ولا؟ Donc quel est le rôle de la résistance RC? شكون يجاوبني؟ Quel est le rôle de la résistance RC? هاي شكون يجاوبني؟ يا الأولاد. Quel est le rôle de la résistance RC? شكون يجاوبني يا الأولاد؟ Quel est le rôle de la résistance RC?
هي في الكالكول ما تدخلش كي تشوفوا هكا دونك اون فيو دونك سوبرفيسيال في الكالكول ما عندها حتى دور. دونك علاش نحطوا فيه؟ علاش نخسروا في ريزيستانس يا رسول الله زايده في المونتاج؟ الور Protection, monsieur. كيفاش؟ بروتيكسيون مش بروتيكسيون هي بروتيكسيون معناها qu'est-ce qu'elle va protéger. Où est le problème lorsque je relie directement l'entrée non inverseuse par rapport à la masse? Rien ne se passe. المونتاج يخدم وعادي ونلقى نفس الريزلتا بالكالكول ولا حتى باللي ميزير. بون لي ميزير سي ليجيرمون ديفيرون. دونك كي لي لورا اللي حكينا عليها راكم تعرفوه، انا سألتكم اكسبري. دونك تا ستابيليزاسيون كيفاه؟ ستابيليزاسيون ستابيليزاسيون عزيز. باهي عزيز شوفوا ماهيش نتاع ستابيليزاسيون. كاسكيل فا ستابيليزي؟ نو تعرفوها انتوما راهو حكينا عليه حتى في اول بريزونطاسيون وين بدينا. سيتي une ريزيستانس دو كومبونساسيون ستاتيك يا الاولاد. شوف تو انت نفترضوا اللي انت نحي في 2 ونحي في 3 نحيهم معتبرهم ماهمش موجودين في 2 وفي 3 ولي ريزيستانس ار 2 وار 3. المونتاج اللي يقعد عندنا شنو هو المونتاج؟ مش يقعد un montage inverseur. Imaginez que vous éliminez donc cette partie. انت عندك 3 tensions d'entrée نحي منهم زوز اش يقعد؟ تقعد une seule tension d'entrée. donc يولي عندي un montage inverseur. والريزيستانس RC c'est une résistance de compensation statique. الرول نتاعها c'est pour compenser l'effet du courant de polarisation en choisissant RC est égal R1 en parallèle avec R. اش معناتها مسيو كومبونسي؟ معناها هو شوف انت كي تعمل اليمونتاسيون دي مونتاج تعمل اليمونتاسيون بار لا سورس دو تونسيون كونتينيو. بار اكزومبل تحط بليس 15 و موان 15 سي بون وتجي لي زونطري هذوما الكل تربطهم في الماس. تهز البورن هذه تحطها في الماس معناها ما تابليكي حتى تونسيون في اللونطري سي بون. كي تجي تقيس في السورتي اش باش تلقى في السورتي؟ نورمالمون شي لازمك تلقى؟ نورمالمون لازمنا نلقاو زيرو. علاش؟ خاطر انا جي با ابليكي دي طونسيون على لونطري سي كيفي جو دوا افوار زيرو. لا انا باش نلقى طونسيون بعيده شويه كيلك ملي فولت. بون الطونسيون هذيك البار اللي بيه الفايده هي سيتين طونسيون دوفسيت. سيتين طونسيون دو ديكالاج على سورتي جايه من طونسيون دوفسيت وفيها بارتي اخرى جايه من الكورون دو بولاريزيون وفيها بارتي اخرى تري فابل جايه من الكورون دو ديكالاج. هذا تيوري كومون سا سي جوستيفي بار لو كالكول. دونك كيما يضر يا اخر سيونس ما عملناش الديمونستراسيون تاع المونتاج انفرسور. كي نرجعوا هنا هذه دونك نفس المونتاج باش نعملوا كالكول باش نلقاو اللي ان شوا ابروبريي دو سيت ريزيستانس il peut améliorer la précision des montages. فهمتوا؟ دونك نفس الشيء مع ايكيفالون هو بيدو. مي هنا عندي 3 طونسيون دونطري في عوض واحده. دونك نحط الطونسيون دوفسيت ونحط لي كورون دو فويت ونحط هذه في اللونطري ونعمل كالكول باش نلقى طونسيون دو سورتي فيها 3 كومبوزون. une constante un gain fois la tension d'offset. un gain ولا une constante qui dépend des résistances fois le courant de polarisation. un gain fois le courant de décalage. كي نختار انا RC de manière هي R1 en parallèle avec R2 en parallèle avec R3 en parallèle avec R. نجمك الجان هذاك انا نوليهش تولي طونسيون دو سورتي في الكا هذايا واقع يكونوا لي زونطري الكل في الزيرو تولي elle dépend uniquement d'un faible courant de décalage une tension d'offset. tension d'offset نعملوا لها ريغلاج بك البوتنسيومتر اللي نحطوه ما بين البورن 1 و 5 حكينا عليه كي عملنا تي بي واليمونتي بار une tension négative. دونك فيه 3 بورن البورن فاريابل 1 البورن الماس في 5 والبورن الاخرى اللي مسيبه في الموان في سي سي ونعملوا به الريغلاج طونسيون دوفسيت. براتيكمون في السورتي مش تلقى ان تري فابل فالور دو طونسيون دي كيلك ميكرو فولت
دونك يولي المونتاج بريسي. فهمتوا الاولاد؟ دونك عباره كاين المونتاج كاين عندك انت اباري دو ميزور وليغوي نتاعها ماهيش في الزيرو، بعيده شويه، دونك تغلطك في لي ميزور، لازمك انت ترجعها كليغوي للزيرو، عباره جور ديتالوناج. هنا نعملوه بطريقتين، بالريغلاج دوفسيت بحاجتين، الريغلاج دوفسيت و ان شوا ابروبري دو لا ريزيستانس ار سي تسمى ريزيستانس دو كومبنساسيون ستاتيك. اتفقنا يا الاولاد؟ يا الاولاد وصلت الفكره؟ عزيز سي بون؟ سي بون مسيو واضح. وصلت يا الاولاد؟ فاهمين؟ مرابط وآزر ريحي رؤاه درة ريان عكرمي ضحاه لميس عزيز اتسيتيرا. الاولاد الكل حسين فادي غيث et ainsi de suite. دونك اللي عندي في الليست سي بون. خلود اياد حسام لميس Oui, c'est bon, monsieur. مناعي سيرين. Monsieur, توا كونكتي الاولاد هذوما الكل سي بون. مسيو نعم معناها اللي فهمته انه الريزيستانس ار سي موجوده غاديك باش تعمل ريجلاج وقت اللي تبدا عندنا لاباري دي ميزور معناها ماهيش لا بريسي. هي نحطوها، شوف نحطوها في المونتاج بور اميليوري دونك البريسيزيون تاع الميزور. تو احنا كي نخدموا هنا بدي تونسيون كبار ما يقلقش كيلك فولت ما حكايه فارغه، حتى ما تحطهاش ما تاثرش. بينما كي يكون لونطري نتاعك سيرتو تونسيون صغار دو كيلك ملي فولت، دونك الديكالاج هذايا في السورتي يقلق، معناها يعطيك دي زيرور دو ميزور، فهمت؟ خاصه في شين دو ريغيلاسيون. دونك لازمنا يكون المونتاج نتاعي بريسي وقت لونطري في الزيرو، خاطر احنا شنو نلقاو؟ مش نلقاو التونسيون دو سورتي ايتيغال ا ان كونستانت فوا لا سوم دي زونطري، هكا ولا؟ اذا يكونوا لي زونطري في الزيرو مثلا، نرجع للمونتاج انفرسور هاي كيما اونطري كيما ثلاثه ما يقلقش. نفترضوا هنا انت عندك اونطري كي تجي التونسيون دو سورتي وين هي ليكواسيون؟ تونسيون دو سورتي في اس ايتيغال في او فوا ان كونستانت، هكا ولا؟ باهي كي تكون لا طونسيون دونطري نتاعك انت زيرو، نورمالمون في السورتي شي لازمك تلقى زيرو، لكن احنا ما نلقاوش زيرو. معناها كي نجي انا نحط لونطري في الزيرو باش نلقى ديكالاج، الديكالاج هذاك يلزمني نوصلو او ماكسيموم للزيرو، سينو تولي عندي غلطه، عندي شنو غلطه؟ عندي دي زيرور دو ميزور، هكا ولا؟ عندي دي ايرور في الطونسيون دو سورتي، تولي ما نلقاش الفالور اكزاكت. اش نعمل وقت؟ نجيو نحطو ريزيستانس هنا اللي هي الفالور نتاعها R1 و R2 ونزيدك البوتنسيومتر باش نعملو بيه كومبونساسيون دوفسيت. كوم سا دونك جو غارونتي براتيكمون اللي لو مونتاج فونكسيون لينييرمون، مش فونكسيون لينييرمون باردون، لو مونتاج اي بريسي، دونك اون ا كومبونسي لي زيرور اللي فيه. اتفقنا؟ باهي هذا هو الفكر في مونتاج انفرسور وفي مونتاج دونك هنا. ها هما كيفاش نعملوها ديمونستراسيون معناها سهله كيما هكا ونعملو كالكول ما في شيء. on démontre que il faut choisir هذه R1 en parallèle avec R2. في مونتاج دونك sommateur، في مونتاج sommateur لازم يحط R1 en parallèle avec R2 en parallèle avec R3 en parallèle avec R بنفس الطريقه ونفس اللوجيك ونفس الريزونمون. جو تروف لا ميم شوز. اوكي الاولاد؟ دونك نتعدى هذا المونتاج، المونتاج سوماتور انفرسور، سوماتور انفرسور. باهي عندنا سوماتور نو انفرسور، كيف نجم نلقى ان مونتاج كي دون لا سوم دي تونسيون ملتيبلي بار ان كونستانت، مش لا سوم. علاش سوماتور انفرسور هنا؟ خاطر عندي سيني. باهي هنا ما حكيناش عليه احنا بون مونتاج سوماتور. هنا اش نلقاو في اس est égal à moins la somme
R sur RI fois VI. Ce qui fait, في الكام تاعنا احنا هنا VS moins R sur R1 fois V1. وإلا moins entre parenthèses R1 R sur R1 fois V1 plus R sur R2 fois V2 plus R sur R3 fois V3. Je ferme la parenthèse وبالطبيعة multiplié par un signe moins. Ce qui fait, c'est un montage sommateur inverseur. إذا كان ناخذ tous les résistances sont égales, وقتها la tension de sortie est égale à moins la somme des tensions d'entrée. Donc c'est un amplificateur sommateur inverseur. ولا tout court c'est un montage sommateur inverseur. كما اسمه كما هو donc يعطينا la somme des tensions avec une inversion du signe, avec signe moins. إذا كان باش نحكيو على l'impédance d'entrée ديما par rapport à chaque entrée. إذا قيس par rapport au V1 ولا par rapport au V2 ولا par rapport au V3 الأخرين je dois les supprimer ونقيس كنجي في البراتيك نقول لك هاو مونتاج أعطيني لامبيدونس دونتري par rapport à l'entrée V1 هذوما تسيبريميهم وتحطهم في الماس وتقيس ما بين هنا entre ces deux bornes كيف c'est la même chose par rapport à V2 par rapport à V3. باهي السوماتور هذا نوع انفرسور. شنو هنا نحكي على الامبيدونس دونتري. باهي بالنسبه للسوماتور نوع انفرسور هنا كيف عندي ريزيستانس دو كونتر رياكسيون بارابور ا لونتري انفرسوز دونك لو مونتاج اوبليغاتوارمون فونكسيون اون ريجيم لينيير دونك عندنا ريزيستانس هنا ار بريم entre le moins et la masse وعندي les trois tensions ولا n tensions d'entrée d'une façon générale. ينجم تكونوا زوز ينجم يكونوا ثلاثة ينجم يكونوا اثنين ينجم يكونوا 10 ما نعرفوش. المهم c'est un cas donc c'est un amplificateur sommateur non inverseur. كان نحيو ال V1 ال V2 وال V3 شو يولي المونتاج؟ شو اسمه؟ نفترضوا ما عندكش ال V2 وال V3 والريزيستانس R2 و R3 لي دو ديبول هذوك شو يولي عندك؟ يولي عندك ان مونتاج امبليفيكاتور نون انفرسور يولي نرجعوا للكونفيغوراسيون هذه نلقاو ان مونتاج نون انفرسور واللي الجام نتاعو 1 بلس R2 سور R1 هكا ولا يا الاولاد؟ كي يكونوا عندك هنا بليزير تونسيون دونتري يولي سي ان انفرسور سي ان سوماتور نون انفرسور. باهي انا دونك VS à quoi égal 1 plus R sur R' multiplié par la somme de chaque résistance sur l'impédance de chaque tension sur l'impédance correspondante sur la somme des admittances. Les admittances, la résistance, c'est l'inverse de résistance. Quand tous les résistances sont égales, je peux donc simplifier. Je peux simplifier dans ce cas. Quand tous les résistances sont égales, je peux avoir donc un sommateur pur lorsque je choisis R est égal à N-1 fois R'. Et je peux avoir un sommateur pur. Sommateur pur, la tension de sortie est égale V1 plus V2 plus V3. Le gain en tension, ça doit être égal à 1. Ben, كي نحب نلقى la moyenne, la valeur moyenne. إذا كان أنا عندي N tension d'entrée, la valeur moyenne نتاعها هو c'est la somme sur N. معك هو valeur moyenne. تو أنا عندي 3 tensions d'entrée, la valeur moyenne نتاعها شنو؟ V1 plus V2 plus V3 sur 3. N tension d'entrée, donc V1 plus V2 plus Vn sur N. Dans ce cas, je dois avoir R très inférieur à R'. Ben, هذا c'est le montage non inverseur. Ben, بالنسبة اللي بعد
عندنا الانتجراتور. احنا ايش قلنا اللي l'amplificateur opérationnel, ce fameux composant permet de réaliser des fonctions mathématiques. شفنا الديفيرونس، شفنا l'inversion, شفنا المultiplication, شفنا plutôt l'inversion, شفنا l'amplification, شفنا l'inversion du signe, شفنا الsomme, شفنا الديفيرونس. Donc نجمو زادا نعملو l'intégrale. C'est possible de réaliser une fonction intégrale à l'aide d'un montage à base d'amplificateur opérationnel qui s'appelle intégrateur. Tout simplement, il suffit d'ajouter une résistance et un condensateur, comme le montre donc le schéma de la figure 2.9 اللي هي intégrateur. Ce qui fait un simple ampli-op, résistance, condensateur. Donc là, vous allez appliquer un signal d'entrée et vous allez récupérer un signal de sortie. كي نقولوا احنا intégrateur, ce qui fait le montage هذا, il permet de réaliser, le montage permet de réaliser la fonction intégrale. Mathématiquement, c'est la fonction intégrale. Si vous appliquez un signal d'entrée, vous allez récupérer un signal de sortie qui, théoriquement et pratiquement, l'intégrale du signal d'entrée. Par exemple, si vous appliquez un signal sinusoïdal, في l'entrée, في الsortie, باش تلقى l'intégrale du sinus. باش تلقى نلقاو كوسينوس بالطبيعة. نلقاو كوسينوس. باهي. إذا كان أنا في l'entrée هنا je vais appliquer un signal, un créneau de tension. Un créneau de tension, tantôt positif, tantôt négatif, qui varie entre plus 5 ou moins 5. Un créneau de tension. حسب رأيكم في السورتي باش نلقى؟ Créneau de tension يا الأولاد qui évolue entre plus 5 ou moins 5. باش نعملوا fonction intégrale. هنا في او. باش نلقى الانتجرال نتاعو. هاي اش باش تلقى؟ تصور انت كرينو معناها تونسيون كونستانت 5 اهبط موان 5 5 موان 5 كي تعمل l'intégral avec un signe moins تابليكي ريلاسيون هيك une constante avec un signe moins fois l'intégrale de VE مش تلقى بونت نيجاتيف دونك كونستانت بوزيتيف دونك رامب تولي رامب نيجاتيف كونستانت نيجاتيف رامب بوزيتيف دونك باش تلقى ان سينيال تريونغولار يلزمك تلقى ان سينيال تريونغولار. Obligatoirement, vous allez trouver un signal triangulaire. C'est l'intégrale. Signal carré, un créneau. هو constante fait de deux intervalles. Constante, donc constante. باش تنتجري انت 5. تصور انت باش تعمل l'intégrale de 5. Ça devient donc 5 fois t. هكا ولا؟ Avec une constante 1 sur RCF moins. شعنا فيه هذه constante تعتبرها حتى 1. Avec un signe moins, donc moins 5. Ce qui fait que je تلقى rond positif, rond négatif, rond positif, rond négatif pour fournir un signal triangulaire et ainsi de suite. Donc, l'intégrateur fournit l'intégrale du signal appliqué à l'entrée. Donc, c'est théoriquement et pratiquement, ça se justifie aussi. Donc, dans les séances d'ITP, on fera donc le montage intégrateur, Inch'Allah. Dans la pratique, si on relie à la masse, des remarques d'ordre pratique. Dans la pratique, si on relie l'entrée à la masse, la sortie évolue vers la saturation. De fait de l'existence de la tension différentielle, pour surmonter ce problème, c'est-à-dire pour pallier à ce problème, pour éliminer ce problème, on place en parallèle avec le condensateur, c'est une résistance R' très grande. Donc généralement, في البراتيك نجيو هنا مع الكوندنساتور نحطوا ريزيستانس كبيرة شوي. ريزيستانس كبيرة شوي اللي هي de l'ordre de 1 à 2 méga ohms. نحطها en parallèle avec C. Donc pour que le montage ما يوصلش للساتيراسيون خاطر انت باش تلقى ديما رامب ويوصل للساتيراسيون عاود يطلع. Donc pour réduire donc l'intervalle هذاك والمونتاج ما يعملش ساتيراسيون نزيدو ريزيستانس دونك كبيرة هنا. هذاك علاش تلقى في المونتاج انتجراتور ديما en parallèle مع الكوندنساتور C une résistance de valeur quelques méga ohms.
montage dérivateur. Le montage dérivateur, c'est un montage à base d'ampli hop. Qui permet de réaliser la fonction dérivée. La fonction dérivée. بالطبيعة احنا ما حكيناش هنا كالعادة نكتبوا ديما في بلس تيكال في موان في المونتاج انتجراتور ونخدموا باللي جراندور دو لا بلاس كان تحبوا ولا حتى باللي جراندور تومبوريل. دونك une simple simplification, des petites simplifications à V plus égale V moins. On a transformé de la place inverse, on démontre que Vs est égal à moins 1 sur Rc, l'intégrale de Ve de T. Elle est constante de temps, Rc, charge, décharge, plaque condensateur, وهنا c'est l'intégrale de Ve. Mais, كي نمشيو للمونتاج ديريفاتور، المونتاج ديريفاتور نعكسو نقلب، كان تلاحظوا هنا الR والRc، الR والC plutôt, ils changent de place. تولي السي هنا والريزيستانس هنا. دونك تولي شعنا يولي عندنا التونسيون دو سورتي هي موا ار سي ديريفي دو في او سير دي تي. C'est-à-dire que la tension de sortie, c'est la dérivée de la tension d'entrée. ناخذ العكس avec une constante négative moins RC. ناخذ العكس يا الأولاد. نفترضوا اللي احنا عندنا في l'entrée un signal triangulaire. هنا signal triangulaire. في السورتي باش نلقاوه هنا. Signal triangulaire. Donc rampe positive, rampe négative, rampe positive, rampe négative. Donc في السورتي شنو باش نلقاو؟ rampe positive, rampe négative, rampe positive, rampe négative. الديريفي دين rampe dérivée de t يعطينا constante يا الأولاد. Donc باش نلقاو un signal un créneau de tension constante positive négative ولا négative positive négative positive négative positive. Donc باش نلقاو un créneau. Bon malheureusement هنا في الديابو ما عنديش تصويرة مي بون. ديريفي ديما كالعادة كي تحط ان سينيال سينزويدال في لونطري باش تلقى سينيال كوسينيس واحنا ماشي. دونك الريلاسيون هذه فالابل كيل كو سوا le signal appliqué à l'entrée de montage, vous allez récupérer la dérivée de ce signal multipliée par la constante de temps RC avec un signe moins. Dans la pratique, on place une résistance en série avec le condensateur pour minimiser l'effet des parasites à l'entrée. في المونتاج براتيك ديما هنا في اللونطري مع الكوندنساتور نحطوا ريزيستانس كبيره شوي كيف دو لوردر دو 1 ميجا اوم من 1 ل 2 ميجا اوم اون سيري مع الكوندنساتور. بالطبيعه لوبجيكتيف سي d'éliminer certaines donc signaux parasites et pour améliorer donc la stabilité ou le fonctionnement du montage. هذا المونتاج ديريفاتور. ونفس لي مونتاج يخدموا اور ريجيم لينيير على خاطر الكوت رياكسيون دي مع لونطري انفرسوز. مسيو نعم تفضل. ليش ني البي مو سي بي باهي البي هو لوبيراتور دو لا بلاس. معناه هنا خدمت لي زيكواسيون مش باللي جروندور تومبوريل. انت مش تقراو توا في السيستم سيرفي لينيير هكا ولا تقراو في الترانسفورمي دو لا بلاس هكا. دونك انا في عاود نخدم بالفي او دو تي والفي اس دو تي. خدمت في الفي او دو بي والفي اس دو بي معناه باللي ترانسفورمي دو لا بلاس نتاعهم. مي سيلا نومبيش نجم نخدم باللي جروندور تومبوريل نحط هنا ان كورون يتعدى في الكوندنساتور في او ايتيغال à I fois tension au bord de condensateur plus V moins V plus est égal 0 ونحط Vs de T est égal à moins RI de T plus V moins. ونعمل les simplifications بالطبيعة tension au bord de condensateur الكورون في الكوندنساتور هو C dérivé de Vc sur dt ونعملوا les simplifications pour trouver le résultat. وإلا اش نعمل؟ نخدم باللي جروندور دو لا بلاس. علاش نخدم باللي جروندور دو لا بلاس؟ السي كوندنساتور شنو هي الامبيدونس نتاعو؟ كوندنساتور توا هنا ريزيستور ريزيستانس عنده ريزيستانس ولا امبيدونس اللي هي ار
بالنسبة للكوندنساتور يتأثر باللي فريكونس وبالريجيم الترناتيف. دونك الامبيدونس نتاعو شنو كوندنساتور؟ مش 1 sur CP، مش 1 sur CP condensateur. Donc c'est 1 sur C, 1 sur C, P. Oui ou non? أي ماشي. Donc 1 sur C, P. هذاك علاش دونك وبعد نعملوا ترانسفورمي دو لابلاس انفيرس، لانك انت كي تحط كونستانت في دو بي الانفيرس نتاعها هو ديريفي ترانسفورمي دو لابلاس انفيرس، هو ديريفي دو في اس دو تي. ان توكا هكا تخدموا في الريجيم سيستم ما سيرفي. دونك سا سرا في عندنا كور اخر العشرة. هاي مرحبا بك. ما احنا نكملوا بحول الله ما نفوتوش العشر. ما هو باش تعملوا الكترو تكنيك مع سي نضال هكا ولا؟ اي هو نرتاحوا دريج من زمان. باهي احنا عندنا في الوادي طون احنا مو 8:30 للعشرة، ومن 10 وربع ولا 10 ودرجين حتى تزيد ساعة ونص، نص نهار غير ربع. دونك كيما لومبلوا نخدموا كيما لومبلوا، واذا كان باش نبرمجوا دي سيونس اخرين نجموا نعملوهم خارج لومبلوا باش من. باهي الاولاد اوكي سي با ان بروبليم. دونك انا جيست باش نعطيكم هو براتيكمون البارتي هذه السيكسيون هذه دو كور براتيكمون كملت. الريجيم لينيير بريسك كمل، وبعد باش نبداو في الريجيم نون لينيير. بون هنا عندنا دوتر مونتاج، هاو مازال عندنا كونفرتيسور برشا امبليفيكاتور. هنا يبدا الريجيم نون لينيير هذاك لا هذاك بعد بعثنا تي دي توا تي دي به. شفت البلاتفورم نتاع ليفيتي وين حطيت الكورة عطاو نحط فيه تي دي كامل. عندي تي دي بيان سور نبعث لكم ما يقلقش، حتى هو موجود راهو في السيت نتاع تكنولوجي برو الكور كامل وتي ديات الكل، ولكن ما ثم حتى مشكل. حتى تي دي تون جو في لاجوتي في البلاتفورم دو ليفيتي وريكيبيرابل معناها موجود، هو مانيش مخبيه معناها موجود حتى في المكتبة في البيبليوتيك، وموجود الفورما بي دي اف على السيت تكنولوج، موجود على ليفيتي. تو نزيد نحط التي دي وسي با معناتها ثماش مشكل. داكوردو الاولاد تونا بعد نحط تي دي وخذوا يخدموا التي دي الاولاني، خاطر انا التي دي الكل مع بعض. نعم نعم. تو في لي زيكزامان نكتبوا طول معناها الريزولتا فينال ولا لازم نعملوا الانتربريتاسيون؟ بون هاتو نعطيكم اكزامانات قدم، ديفوارات قدم واكزامانات قدم نخدموهم وتو تفهموا معناتها ليسبري والبرانسيب اللي نخدموا به. سي بون. دونك احنا هكا نمشيو بشوي بشوي بتي بتي باش نبداو بالطبيعه في التيديات ونعطيكم دي ديفوارات وكل ما تخافوش، كل شيء ما متوفر. اخدموا برك معناها غير اخدموا برك. نجم حتى الاكزامانات القدم برشا منهم موجودين. دونك جو بو فو فورنير سا ميم اون فيرسيون نيميريك. L'amplificateur de courant. اش معناتها amplificateur de courant؟ C'est un montage اللي l'entrée نتاعو c'est un montage à base d'ampli contre réaction à négative, donc fonctionne en régime linéaire où l'entrée نتاعو c'est une source de courant ماهيش source de tension. Ce qui fait à la sortie, c'est-à-dire au niveau de la charge, je peux récupérer un courant qui dépend du courant d'entrée par la formule IS est égal à 1 plus R1 sur R2 fois I. Donc les équations هكا VS RI I moins epsilon, epsilon est égal 0, epsilon est V plus moins V moins, ou V plus est égal V moins, donc la différence est égale 0. Le courant de sortie est donné ainsi, l'égalité de 2, ça donne donc cette relation. Donc c'est un amplificateur de courant. نجمو نستعملوا الفيرسيون هذه
والا هنا نزيدو ترانزستور alimenté à l'émetteur, tension. Donc le courant في l'entrée, ça sera amplifié au niveau de la charge RC. Donc, il y a deux versions pour un amplificateur de courant. Il faut que l'amplificateur fonctionne en régime linéaire et que le courant de sortie ne dépasse pas le courant de saturation de l'amplificateur. Entre autres, si on veut augmenter le courant de sortie, on peut ajouter un transistor bipolaire. Bon, c'est une version d'un amplificateur de courant. Convertisseur courant-tension ou le convertisseur trans-conductance. On suppose un amplificateur parfait V plus égale V moins. La tension de sortie est égale à RI. Donc, quand une source de courant dans l'entrée, au fond sortie, vous allez récupérer donc une tension. عبارة كاين خذيت capteur من هنا وباش تاخذ une tension image à la sortie. عبارة c'est un convertisseur courant tension. خاطر انت حطيت في l'entrée courant, في sortie vous avez récupéré une tension. C'est un convertisseur courant tension ou la transconductance. Un convertisseur tension courant ou le convertisseur trans-résistance. On suppose un amplificateur parfait V plus égale V moins. في l'entrée vous allez appliquer une tension, في sortie vous allez récupérer عبارة باش تحط donc son capteur de courant. Vous allez récupérer à la sortie un courant. Mais ce courant dépend de la tension d'entrée. هذا هو donc le principe. في الآخر بالكل باش تلقى IS est égal une constante fois tension d'entrée. معناتها الكورون اللي باش تاخذه هنا courant de sortie aux bornes de RC dépend de la tension d'entrée par cette relation. اتفقنا؟ Donc c'est un convertisseur trans-résistance ou le convertisseur tension-courant. Amplificateur d'instrumentation, c'est une version, c'est une combinaison de 3 étages à base d'ampli-op. وعندك donc pont de Whetstone à l'entrée. Bon, هذا تنشوفوا exercice d'application. Partie الأولى, régime linéaire, ça y est. Donc on a terminé le cours sur le régime linéaire. يقعد الرégime non linéaire. الرجيم نون لينيير هي السويت بتاع الشابيتر نشوفوه ان شاء الله في قادم الايام في لي سيونس الجايين. اتفقنا؟ دونك التي دي توا الاولاد باش نعطيكم التي دي. التي دي يلزمكم باهي التي دي يلزمكم تاخذوه التي دي. يلزمكم تاخذوه التي دي. هاتون نزيدوا على البلاتفورم دو ليفيتي اوكي واللي تيليشارجيه يهبطوا يعطيه الصحاب. اتفقنا؟ والا تلقاوه على السيت تكنولوج برو تلقاو الكور الكترونيك. إننا باهي تي دي دونك متوفر تي دي موجود تي دي تنهبطه لكم على دونك تي دي متوفر موجود. دونك هذا تي دي تنهبطه لكم في البلاتفورم دو ليفيتي وتنجموا تاخذوه من السيت. اخدموا تي دي نيميرو 1. ابداو بالتي دي نيميرو 1. داكوردو دونك تي دي نيميرو 1
الأولاني والثاني كان تحبوا تخدموا هذا تي دي لود. نبداو تي دي 1 وخدموا تي دي 2 زاد خدموا فيه شوية كان نجمتوا تلقاو. هاتوا نحاولوا نصلحوا تي دي 2. باهي مسيو نخرجوا نحنا توا باش نمشيو نقروا.